Эрбии тииһэ тоҥ эти холкутук быһар. Бу Саха сирин олохтоохторугар номнуо бэйэтин сөбүлэппит минньигэс миин оҥоһуллан тахсыытын маҥнайгы түһүмэҕэ. Кутуллар эт ас барыта бэйэ киэнэ. Сырьебутун местнэй производителлэртэн ылабыт. Аҥаардас хортуоскатын атыылаатахха үлэлиир да киһи ахсаан аҕыйыыр, барыыһыҥ да көччүүр. Онтон маннык оҥорон таһааран таһаарар буоллахха элбэх киһи үлэлиир, үлэлэнэр, хамнастанар. Уонна барыыһыҥ эмиэ оннук дьэ тахсан кэлэр. Хортуоска ыраастанар, салгыы быһыллар. Онтон уочаратынан куорат эркин үүммүт моркуоп, сүбүөкүлэ. Бэлэм буолбут бородуукта тута тоҥорууга барар. Тэрилтэҕэ тутаах үлэһит этэ-этээччи Алексей Иннокентьев үлэлээбиппит үс эрэ ый буоллар, дьон биһирээтэ диэн кэпсиир. Ким даҕаны куһаҕан диэбит буоллар, барыта үчүгэй. Дьоннор ылаллар. Ылаллар. Оскуолалар сакаастыыллар. Холобур, учууталлар ылан эбиэттэрэ сииллэр эбит. Онно наһаа минньигэс үчүгэй астыналлар. Ымпыктаах үлэ түмүгэ тэрилтэ миинин арааһын элбэтии. Билигин оҥорон таһарааччылар бородууксуйаларын тоҕус көрүҥнээтилэр. Новинка бөҕөтүн киллэрэ турабыт. Холобура, былааны биһиэхэ баҕайы хонуктаата грибной суп с лапшой диэн биһиэхэ хаха иһигэр бэккэ үүнэр шампиньон тэллэйтэн миин эмиэ түргэн баайтык буһар. Хаамайыттан деликатес саха киһитэ Сөбүлүүрүн бу потрохтан миин оҥоробут. Бу потрохха хара үрүҥ иһэ барыта буккуйар. Ну, эмиэ отзывтара үчүгэй баайалар. Кэллэктиип 20 киһиттэн турар, онон бачча үлэ суох кэмигэр дьон хамнастанан үлэлээн тигинии сылдьар. Мин илиибэр дьон саамай сэргээн атыылаһар миинин тутан турабын. Бу лапсалаах миин буолар. Манна хортоопуй, моркуоп, лапса, эт киирэр. Билигин биһиги бу курдук ылан кутан кэбиһэбит. Уонна аспытын буккуйабыт, манна суруллубутунан мииммит аны 30 мүнүүтүнэн бэлэм буолуоҕа. Төһө да сыах кыратын саҥа тэриллибитин үрдүнэн сакаастар үгүстэр. Күн бүгүн минньигэс миин биоһун киин куорат лааппыларыгар атыланаллар. Маныаха хоту улуустар хамаҕатык ылаллар. Уопсайынан, билигин Саха сиригэр бу эйгэҕэ улахан болҕомто ууруллара харахха быраҕыллар. Аҥардас киин куоракка 16 тыһыынча эргиэмсик баара ону туоһулуур. Былырыыҥҥы түмүгүнэн куоракка бу кэнники 5 сылга ити предпринимательскай эйгэттэн киирэр налог икки төгүл үрдээн турар. Былырыыҥҥы түмүгүнэн билиҥҥи быһаарынан 1 800 000 000 налог быһыытынан аҥардас спецрежим диэҥҥэ олорор тэрилтэлэртэн киирэн турар. Бэйэ бородууксуйатын хаһан баҕарар олохтоох нэһилиэнньэ сонуургуу эрэнэ көрөр, оҥорон таһаарыы биир үксүн дойду сайдар тосхолугар сүҥкэн суолталаах. Маныаха судаарыстыба өйөбүлэ саҕалааччы эргиэмсиктэргэ көмөтө улахан тирэхтээх. Анастасия Добрянцева, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.